Dat Evangelium vun dësem Sonnde mécht mech ëmmer betraff. Do gëtt gesot vu Leit, déi Jo, Jo soen an awer noten näischt maachen. An anerer, déi maachen et, ouni eppes ze soen. Do froen ech mech ëmmer, Gehéieren ech als Bëschof, als Kardinol net zu deenen, déi ëmmer Jo, Jo jäizen? A wësst Der, dass ech duerfir all Owend e klengen Exercice maachen, op mäin Dag zréckzekucken? Wéi hunn ech gelieft? Konnt ech d'Evangelium net nëmmen duerch meng Wierder, mä och duerch meng Haltung, duerch mäi mat anere Mënschen Zesummesinn, konnt ech d'Evangelium do liewen an och esou verkënnegen? Ech sinn da frou, wann et mer gelongen ass, an heiansdo traureg, wann et mer net geléngt. An ech mengen, dat wier gutt, wa mer esou e Gebiet kinnten als Kierch maachen, well eiser Kierch geet et nëmme besser, wa mer net nëmme Jo, Jo soen, mee wa mer och de Wëlle vum Herrgott maachen. De Wëlle vum Herrgott maachen an eiser Famill, An eiser Gesellschaft an um Sonndeg vun de Migranten heescht dat jo och, bridderlech, geschwësterlech all déi ophuelen, déi bei eis kommen, well mir sinn all Bridder a Schwësteren, mer sinn all Kanner vun deem selwechte Papp.